Bonjour. On va calculer la primitive de la fonction x au carré plus 2 sur la racine de x au carré pardon, plus 1 facteur de x cosinus x plus sinus x. On va étudier. Tout d'abord, on va transformer cette fonction en une autre fonction. Après, on va faire un changement de variable. On va chercher ce changement de variable. Qu'est-ce qu'on va poser comme changement de variable? On a x cosinus x plus sinus x, il est égal on va multiplier et diviser par x, racine de x au carré plus 1 au carré. Donc il est égal, pardon, il est égal à la racine de x au carré plus 1, pardon, facteur de x sur racine de x au carré plus 1, cosinus x, plus 1 sur racine de x au carré plus 1, sinus x. Soit phi appartenant à R tel que cosinus phi est égal à x sur racine de x au carré plus 1 et sinus phi est égal à 1 sur racine de x au carré plus 1. Donc, d'où x cosinus x plus sinus x est égal à la racine carrée de x carré plus 1 facteur de cosinus x multiplié par cosinus phi plus sinus x multiplié par cosinus pardon. La racine carrée de x carré plus 1 facteur de cosinus x multiplié par cosinus phi plus sinus x. Bon, pour ne pas avoir de confusion, on va poser theta, un élément de R. Non, sinus θ est égal et cosinus θ est égal. Donc on aura ici cosinus θ, pardon, plus sinus θ, qui est égal à la racine carrée de x plus 1, facteur de cosinus x moins θ. Cosinus A moins B est égal à cosinus A cos B moins plus sin A sinus B. On a tangente θ est égal à sinus θ sur cosinus θ qui est égal à 1 sur la racine carrée de x carré plus 1 sur x sur la racine carrée de x carré plus 1. On va simplifier par la racine du carré x plus 1, donc est égal à 1 sur x. D'où θ est égal à arc tangente de 1 sur x. θ est égal à arc tangente de 1 sur x. Donc on va poser, on pose U est égal à x moins θ qui est égal à x moins arc tangente de 1 sur x. D'où
du du par rapport à du x est égal à x moins, pardon, arc tangente de 1 sur x de 2 prime, qui est égal, et si nous avons la dérivée d'une différence, c'est la différence de dérivée, donc est égal à x prime moins arc tangente de 1 sur x de 2 prime, qui est égal à 1 moins arc tangente de 1 sur x, si 1 sur x prime sur 1 plus 1 sur x carré. Car c'est la dérivée de la composée. Arc tangente de 1 sur x, si la composée de la fonction arc tangente est la fonction 1 sur x. Donc la dérivée est égale à la dérivée de 1 sur x multipliée par arc tangente prime de 1 sur x. Arc tangente prime est égal à 1 sur 1 plus x carré. Lorsque dans cette formule on va remplacer x par 1 sur x carré, on aura 1 sur x prime sur 1 plus 1 sur x carré. Donc est égal, on va réduire au milieu, mais bon, la dérivée de 1 sur x, c'est moins 1 sur x carré, donc c'est 1, moins 1 sur x carré avec ce moins, c'est plus, donc 1 sur x carré, le 2 sur 1 plus 1 sur x carré. On va réduire au milieu du dénominateur, et bien, nous avons 1 plus 1 sur x carré, le 2 sur x carré plus 1 sur x carré, on va simplifier par x carré. Donc il est égal à 1 plus 1 sur x carré plus 1. On va réduire le dénominateur, donc x carré plus 1 plus 1 sur x carré plus 1 qui est égal à x carré plus 1. 1 plus 1 sur 2 sur x carré plus 1. D'où par rapport à du x est égal à x carré plus 2 sur x carré plus 1 implique d de e est égal à x carré plus 2 sur x carré plus 1 multiplié par du x. Donc d'où l'intégrale de x carré plus 2 sur racine de x carré plus 1 facteur de x cosinus x plus sinus x du x est égal, pardon, on va remplacer x cosinus x par sinus x par qui est égal à 1, intégrale de x carré plus 2 sur racine de x carré plus 1 facteur de racine de x carré plus 1, pardon, multiplié par cosinus de x moins theta du x qui est égal à l'intégrale de x carré plus 2 sur racine de x carré plus 1 au carré cosinus x moins theta du x qui est égal à l'intégrale racine de x carré plus 1, c'est au carré, c'est x carré plus 1. Donc nous avons x carré plus 2 sur
x carré plus 1, du x, le tout sur cosinus x moins θ. Il est égal. Nous avons x carré plus du x. X carré plus 2 sur x carré plus 1 du x, c'est du u. Donc c'est l'intégrale du u sur cosinus u. Qui est égal à l'intégrale du u sur cosinus u sur cosinus de 1 sur 2, pardon, qui est égal à l'intégrale de 1 sur cosinus de A, c'est 2 cosinus carré U sur 2 moins 1 du U qui est égal à 1 demi facteur de l'intégrale de 1 sur cos carré X sur 2 moins 1 demi du U, pardon, c'est U ici. U carré, cosinus U carré, pardon, moins 1, qu'on peut écrire sur la forme, est égal, 1 demi intégral, on va factoriser cette quantité, donc est égal à 1 sur du, pardon, du U. Donc est égal, cosinus, on peut écrire cosinus carré x sur 2, moins racine de 2 sur 2, tout au carré. Racine de 2, c'est 2, au carré, c'est 2, sur 2 au carré, c'est 4, 2 sur 2, on va simplifier par 2, c'est 1 demi. Donc, pardon. Intégrale de 1 sur, on voit nous avons a au carré moins b au carré, pardon, c'est cosinus au carré de x sur 2. Donc nous avons c'est cosinus x sur 2 moins racine de 2 sur 2. Facteur de cosinus x sur 2 plus racine de 2 sur 2. Du. Quand on peut écrire sur la forme 1 demi intégrale x carré moins 1 sur 2. Du cosinus x carré moins 1 la dérivée, pardon, de cosinus au carré c'est de cosinus qui est égal à cosinus carré qui est égal du U sur cosinus U. On a transformé le cosinus du U en le cosinus. Pardon. On aura ici, lorsqu'on arrive à ce stade, on aura, pardon, cette méthode ne donne rien, donc on va revenir à notre méthode. Arrivons à ce stade, on a, et comme, pardon. Et comme 1 sur cosinus carré
Et sur deux. Et tu gardes. Le 1, donc on peut le remplacer par cosinus carré plus sinus carré. Donc c'est cosinus au carré E sur 2 plus sinus E carré sur 2 sur cosinus E carré sur 2. Donc il est égal à cosinus carré E sur 2 plus cosinus carré E sur 2 plus sinus carré E sur 2 sur cosinus E carré sur 2. Qui est égal, cosinus carré sur cosinus carré, c'est 1. Donc c'est 1 plus tangente carré x sur 2. Donc, cosinus carré x, carré x, u sur 2, pardon. Mais c'est u sur 2. C'est pas x. Donc, cosinus, nous avons 1 sur cosinus est égal à 1 plus tangente carré du x, c'est-à-dire que 1 plus tangente carré du x sur 2, c'est l'inverse de 1 sur cos carré x sur 2. Donc, cosinus carré u sur 2 est égal à 1 sur 1 plus tangente carré u sur 2. Pardon. On remplace le cosinus carré, le cosinus carré du u sur 2 par 1 sur 1 plus tangente. Donc, l'intégrale de x carré plus 2x sur racine de x carré plus 1 facteur de x cosinus x plus sinus x du x est égal. Pardon. Est égal à 1 sur 2 multiplié par cos carré, donc 1 sur 1 plus tangente carré u sur 2 moins 1 du u qui est égal, on aura 1 plus tangente carré u sur 2 sur 2 plus, pardon, 2 moins 1 moins 1 plus tangente carré U sur 2 du U qui est égal à l'intégrale de 1 plus tangente carré u sur 2 sur ici 2 moins 1 c'est 1 moins tangente carré x donc c'est moins tangente carré u sur 2 moins 1 du u qui est égal à moins 1 plus tangente carré u sur 2 sur tangente de u sur 2 moins 1 facteur de tangente u sur 2 plus 1 du u. Qu'on peut écrire sur la forme est égal à moins 1 plus tangente carré u sur 2 multiplié par tangente u sur 2 plus 1 moins pardon tangente u sur 2 moins 1 plus tout sur tangente u sur 2 moins 1 facteur de tangente u sur 2 plus 1 du qui est égal à l'intégrale
Et si nous avons tangente I sur 2, moins tangente 1 sur 2, c'est 0. 1 moins moins 1, c'est 2. Donc on va diviser par 2. Donc nous avons 1 demi, moins 1 demi, 1 plus tangente carré U sur 2, sur, pardon, tangente U carré sur 2 plus 1, facteur de tangente U sur 2 plus 1 sur tangente U sur 2 moins 1, facteur de tangente U sur 2 plus 1 moins tangente U sur 2 moins 1, pardon, il est égal à moins 1 demi, l'intégrale de 1 plus tangente carré U sur 2, multiplié par tangente U sur 2 plus 1, du sur tangente U sur 2 plus 1, facteur de tangente U sur 2 moins 1, moins du plus parent. Tangente U sur 2 moins 1, le tu sur tangente U sur 2 moins 1, facteur de tangente U sur 2 plus 1. On va simplifier par tangente U sur 2, tangente U moins sur 2, donc il est égal à moins 1 demi intégrale de 1 plus tangente carré U sur 2, sur tangente U sur 2 moins 1, moins 1 plus tangente U sur 2, le tout sur tangente U sur 2 plus 1, du tout. Et comme tangente U sur 2 moins 1 prime est égal à tangente U sur 2 prime moins 1 prime qui est égal, et si nous avons la composée de fonction, c'est 1 demi facteur de 1 plus tangente U sur 2. C'est la même chose pour tangente U sur 2 plus 1, puisque la dérivée de 1 c'était constante. Il est égal aussi à la dérivée de tangente U sur 2 plus 1 prime. Donc, placer 1 demi, donc on va multiplier cette quantité par 1 demi, 1 demi qui est ici, donc on aura, il est égal, le moins, donc on aura intégrale de 1 demi facteur de 1 plus tangente au carré sur 2, sur tangente au carré plus 1 moins 1 demi 1 plus tangente carré U sur 2 sur tangente U sur 2 plus 1 du U qui est égal 1 demi plus 1 plus tangente, pardon, et 6 et moins. Donc nous avons 6 moins 1. Donc la dérivée 1 demi plus 1 plus tangente carré du x, c'est la tangente, d'une part c'est la tangente du x sur 2 moins 1, d'autre part c'est
la tangente de u sur 2 plus 1. Donc il est égal à tangente de u sur 2 plus 1 prime du u sur tangente de u sur 2 plus 1 moins l'intégrale de tangente de u sur 2 moins 1 prime du u sur tangente de u sur 2 plus 1. Pardon, moins 1. Pardon. Moins 1. Qui est égal à l'intégrale de ln du u sur 2 plus 1 de 2 prime moins l'autre ln de valeur absolue de u sur 2 moins 1 de prime du u Ici, nous avons la différence du dérivé, c'est la dérivée de différence. Si ln de u sur 2 plus 1 moins ln de u sur 2 moins 1, on va l'absolue, le plus prime du u, qui est égal à l'intégrale ln de a moins ln de b, c'est ln de a sur b. Pardon. Valeur absolue de A sur valeur absolue de B, c'est la valeur absolue de A sur B. Donc, c'est égal à l'intégrale de ln de valeur absolue de sur 2 moins 1 sur de sur 2, pardon, plus 1, moins 1, de 2 prime. Donc, c'est égal à ln du U sur 2 plus 1 sur U moins 1 plus une constante. O, c'est appartenant à qui est égal. On va remplacer x par sa valeur. Donc, on va avec le commun dénominateur. Donc, nous avons ln de u plus 2 sur u moins 2. On va simplifier par 2 plus une constante. Aussi, c'est un élément du R qui est égal à ln de x moins v moins θ, θ c'est arc tangente de x, donc il est égal à x moins arc tangente de 1 sur x plus 2 sur x moins arc tangente de 1 sur x moins 2 plus la constante. Donc, la primitive de x carré plus 2 sur racine de x carré plus 1 facteur de x cosinus x plus sinus x du dx est égal pardon est égal à ln de valeur absolue de x moins arc tangente de 1 sur x plus 2 sur x moins arc tangente de 1 sur x moins 2 plus c. Aussi une constante réelle. Voilà. Merci pour votre attention.